Tua cianga ei i hih Jesu hanga Pasian i hong sapna pen bang hiam cih leh, Thessaloni masa a lian 5 neu 9na ah Pasian i hehna a thuak ding hi nawn lo inah gupna, gupkhiatna ngah dingte. Efesa a lian 1 neu 5 le a neu 11na ah Pasian i mi cihna, ahih kei leh Pasian i ta, ahih kei leh Pasian gamluah dingte cihna sa a kingah ahi hi. Kolose a lian 3 a neu 9 pan 10na sungah zong pen Pasian tawh a kibang ding, Pasian a sun dinga Pasian i sapna ngahte hi hang. Efesa lian 2 a neu 10na ah a cin kau maw, siangtho nuntakna, ahih kei leh na hoih sepna tawh a nungta ding. Tua cianga Korin masa lian 6 a neu 20na bang ci hiam cih leh, ei i hih i pumpi mahmah hanga Pasian minthanna i ngah nading. Korin nihna a lian 5 neu 17na zong pen Jesu sungah mithak i hih tak cianga maw, a luina tak i khel a, a thak a piang ding maw, mithak suak dinga Pasian i sapna ngahte. Mate lian 2 a neu 22na le Efesa lian 5 neu 8na ah nuntak lui pana nuntak thak i tai ciang lam thak tawh a kalsuan dinga sapna ngahte hi hang cihna hong gen nuam ing.